Arctic Sounds nipilersornikkut festivaliuvoq nunatsinniit kiisalu nunanit avannarlerniit kiisalu nunanit tamalaanit peqataaffigineqartartoq. Nunani issittuniittuni eqqumiitsuliortunik ornigarneqarluartartoq. Peqataasullu nunami tikitaminni kulturi kiisalu avatangiisit atorluarlugit misigisaqartinneqartarput. Soorlu nunami immamilu periarfissat, qimusserarnerit, qamuteqalimmik ingerlaarnerit, umiatsiarnermit piffimmi angallassisartut atorluarlugit, erinioqatigiinnerit, taalliornerit suullu paarlaateqatigiinnermik periarfissaanersut kiisalu eqqumiitsuliortut imminnut ilisaqateqatigiinnissaat anguniarneqartarlutik. Unnuk manna peqatigaakka erinarsortartoq Naja Parnuuna kiisalu Laura Lennert Jensen aaqqissuisunit Messengerikkut taanna peqatigaarput. Naja, qanoq ippa peqataaqqissalluni? Qilanaarnaq, nuann', taannaqa. Aap, isiginnaarluarisi. Laura, siullermik aperilaarlakkit, Arctic Sounds ukioq 2014 pilersimavoq. Maannamut suut anguisigit? Angusarpassuit assigiinngitsut, Arctic Sounds pilersinneqarmalli assorujussuaq allanikuuvoq. Taamani bandit amerlavallaarnikuunngillat, taamaallaat taalliortut erinniortut ataasiakkaartut. Taseralimmi aammalu hotelimi pisarnerunikuuvoq, maannakkulli scene anginersarput Greenland School of Minerals and Petroleumimiippoq. Ilaatigut aamma angusanik eqqaasinnaavarput, taamani aallarteqqaaratta teknikerit amerlasuut, amerlanerpaartai tikisitat, taamaannakkut amerlanerit nunatsinninngaanneersuupput, aamma taanna nuannersuarpoq ineriartornera takullugu. Parnuuna, ilinnut peqataaqqaarnera qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Eqqumiitsuliortutut peqataaqqaarnera, immaqa siullertut eqqaalaarsinnaavara 2018-imi isiginnaartutut peqataaqqaarnikuuvunga. Taamanikkut nuannersuarlugu, torragersuarlugu, soorlu festivali Sisimiuni aatsaat siullerpaamik tusarlugu Arctic Sounds. Taava aappaaguani qaaqqusaavunga. Ullumikkut angutaatigivara qaaqqusisoq. Tassa 2019-imi taalliortutut inuusuttutut qaaqquneqarpunga, taamanikkut Jakob Arctic Sounds iluani aaqqissuusseqataaffigisaanik. Taava tassani, ja, Arctic Soundsimi eqqumiitsuliortutut peqataaqqaarpunga. Nuannersuarluni, pissarsiaqarnarsuarluni taamanikkut, ingasassuarluni. Aamma peqataanera taamanikkut eqqumiilaarami. Qanoq allaanerulaarami. Qaaqqusareernikuugaanga allalluni Messengerikkut tassa peqataasinnaanerlunga aperilluni. Tassa taavalu tamatuma nalerpiaffaariani GM-eriartussaallunga Ilulissanut. Taava ajoraluartumik oqarfiginikuuara peqataasinnaanngilanga, Ilulissanukartussaagama håndbolderiarlunga. Taava tassa påskeliivissoq aanagigaluara napparsimaleriasaarami. Sisimiormiuugama aanagigaluara. Taava tassa Sisimiunukartussanngoriasaarlunga. Okay, taava Sisimiunukarpunga ilagiartorlugu, naggami ilagiartorlugu. Soorunami alianalaarpoq aamma taamanikkut aanagigaluara imaattortussaallugu. Tassa inuulluaq tassa baajeeriartorlugu. Kisianni aamma ukiorparpassuit inuunikuugami qujimasulluta aamma kinguaariit uagut kinguaarimmatigut. Piffissaq aamma taamatut atorlutigu, ataatsimoorfigalutigu, misigissutsit tamaasa atorlutigit. Taava tassa kisianni GM-erianngitsoorpunga. Sisimiuniileriasaarlungalu. Nå, okay. Taava immaqami paasiniaalaaruma Arctic Soundsimi suli ilaasinnaanerlunga. Taava allaffigivara Sisimiuneeriasaarpunga. Peqataasinnaavunga. Okay, ilaaniarit. Taava tassa taamatut ilaaleriasaarlunga. Allaannginnami imatut uanga misigalunga, allaannginnami aaqqissuussaasoq soorlu. Qanoq inerpa misigingajallunga aanama nipilersornerup tungaanut Qullunga aqqutissiuusseqataasoq. Torrak. Ja. Laura, Arctic Sounds Sisimiuni pisarpoq. Illoqarfimmi qanoq isumaqarpa taamatut aaqqissuisarnersi? Malunnarpoq Sisimiuni poorski højsæsonngornikuusoq. Eqqaamavara taamani hotelit ilaat matoqqasarnikuupput. Taamaannakkut allaat udsolgtertarlutik. Taava malunnarpoq aamma illoqarfimmi peqataarusuttut aamma frivilligt nammineq kajumissutsiminnik sulisut assut amerlasarput, taanna aamma nuannerpoq assut ikioqatigiilluta. Aamma ila Sisimiut ilinniarfiugami assut påskeferiap nalaani taava ilinniartuferiartut aamma ikiutaasarput nuannersuartumik. Aamma imaattortitsiniarsarisarpugut soorlu festivalimut immaqa peqataanngikkaluarluni immaqa allamik pisassaqarluni, kisianni suli malugalugu pisoqartoq soorlu nunap timaani tusarnaartitsinerit imaluunniit ilaatigut aamma pisiniarfinni assigiinngitsuni pop-uppertitsisarpugut, ilaalu ilanngullugit. Piumassutsimik ikiuttartut qanoq isumaqarpa ilissinnut? Tassa Arctic Soundsip nappatigisai. Atsaavissuaq siorna Arctic Soundsimi akissarsiaqarluni aaqqissuisuni sulisoqalerpoq tassa uanga. Nordic Culture Fundiminngaanniit taperneqaratta aningaasanik ukiuni pingasuni allaffimmi pisortami atorfinitsitsilluta tassa, tassani atorfinippunga. Kisianni siorna tungaanut aaqqissueqataasut tamaavimmik nammineq kajumissutsiminnik sulipput. Ukiullu qulit sinnerlugit taamatut sulinikuulluta. Taamaattumik Arctic Sounds tassami, nammineq kajumissutsimik Arctic Sounds napatippaat taamatut oqartuaannaraat. Pikialaartitsisarnermi innuttaasut qanoq qisuariaateqartarpat? Apeqqutit paasinngitsoorpara. Tassa Sisimiormiut qanoq qisuariartarpat taamatut aaqqissuigaangassi Arctic Sounds eqqarsaatigalugu? Tassa amerlasuut assut alutorsartarput ila, festivalini allani immaqa allaanerussutigilaaratsigu, nipilersortartut tusarnaartitsinerit amerlasarmata. Nipilersortartut tikittut ilaatigut soorlu 80-90 tungaanuusarput. Taava soorunami tusarnaartitsinerit amerlasarput. Imaattaratta aamma ullormut ataasiinnarmik billetsisoqarsinnaanngilaq, aamma taamaannikuunngisaannarpugut. Pissutigalugu nutaamik immaqa nalusamik aamma tusaatitaqartikkusuttaratta. Taava taamaattumik aamma malunnartarpoq soorlu tusarnaariat nutaanik nipilersukkanik ilikkagaqartartut aamma soorlu nuannarisaminnik nutaannassaartarlutik. Naja Parnuuna, eqqumiitsuliortut allat suleqatigisarneri qanoq ilinnut tunniussaqartarpat? Eqqaaqqissinnaavara taamanikkut peqataaqqaarama. Nipilersornerup kulturiani imaluunniit nunatsinni taanna nipilersornerup silarsua pulaffigivissorpara taamanikkut. Aamma nalunngisaqarsuaaleriasaarpunga nunatsinni nipilersortartunik aamma nunani avannarlerninngaanneersut nipilersortartut Europameersut. Soorlu pissarsiaqarsuarsuarpunga ukioq taanna. Ukioq taannaannaanngitsoq aamma tassami ukiut tamaasa peqataaffiginikuusakka. Soorlu eqqumiitsuliortutut qanoruna, soorlu immersorneqarluni arlaatigut, paaseqatigisinnaasannik oqaloqateqarneq, ima avitseqateqarsinnaaneq, taamatut aamma pissarsiaqarnarsuarpoq. Soorunami aamma nipilersornerup tungaatigut taamatut aamma pilersitseqateqarsinnaaleriasaarneq. Tassa imaappoq suleqatigiinnermi periutsit assigiinngitsut uani ilikkarneqarsinnaapput. Ja, periutsit assigiinngitsut soorlu taallioqatigiinnerit, nipilersoqatigiinnerit, assigiinngitsorpassuit. Laura, aamma nunap timaani aaqqissuussarput, sooruna taamaaliortartusi? Ilami Sisimiut ukiut imaasileruttornerani nuannertarami, aamma Sisimiut immikkuullarequtigigamiuk taanna nunap timaani, angalaartarnerit. Pingasoriaq aaqqissuussinikuuvugut Songwriters Expeditionimi taasatsinnik. Tassani taalliortartut, erinniortartut sisamat, nunat assigiinngitsuneersut, Kangerlussuarmiit Sisimiunut qimussertittarpagut ullut sisamat tallimat. Tassani taallioqatigiillutik, pilersitseqatigiillutik aqqutaani. Taava malunnarsuartarpoq aamma tassa tikikkaangamik assut, qanoq nassuiagassaanngitsumik immersorneqarnikuulluta tassa oqaluttuartarput. Aamma ila nunatta pigisaat tassa pinngortitarsuarput aamma takutinniarlugu suminngaanniinnguna ila uagut aamma inuttut aallertartugut, isumassarsiaqartartugut, suminngaanniinnguna immersorneqartartugut, taanna aamma takutinniarlugu aamma atorluarniarlugu. Nipilersortartut allallu ilisarisimaneqarlualersimasut Arctic Soundsimi misaleeqqaarnikuusut maannalu suliaqartarnermikkut ilisimaneqarlualernikut. Ilissinnut qanoq isumaqarpat, Laura? Tulluusimaarnartaqaaq assut, soorlu ilaanni ja eqqaamaqqissaarpara taamani peqataaqqaaravit, suli taanna tusaqquartarpara Jaakulusanaarsi. Aappaluttuut siggunnguatit. Taava. Soorlu tulluusimaarnaqaaq assut soorunami nammineerlutik ila, tassa karrieretik pilersorpaat. Kisianni arlaatigut sunneeqataalaarsimalluni aamma assut aamma inuttut tulluusimaarnarpoq. Aamma soorlu teknikkikkut, aatsaannguaq eqqaavara maannakkut tikittartut teknikerit ilai aamma aatsaavissuaq Arctic Soundsimi nipilerillutik imaluunniit qullilerillutik misileeqqaarput. Nuannerpoq assut, ukiut ingerlanerani aamma malinnaavigisinnaallugit nipilersortartut, kulturikkut suliaqartut, teknikerit, taava nalunagu Arctic Soundsiminngaanniit aamma arlaatigut sunneeqataalaarsimasinnaalluni. Aamma ilisimavara arnat taamatut teknikkimik sulitillugit misiliitittarit, sooruna taamaaliorsimasusi? Tassa siullermik oqarnittut teknikerit amerlanerpaat tikisitat. Taava ukiut ingerlanerani aamma nunatsinniit teknikerit tassa naammakkaluarput. Naammaqqissaaraluarput aamma pikkorissorsuupput, kisianni maluginiaratsigu angutaannaasut. Taava ila uagut isumaqanngilagut tassa angutaannaat teknikeriusinnaasut. Taava taamaattumik eqqarsaatiginikuuarput soormitaava una immaqa angutaannaat teknikeriusut. Taava okay, immaqa tassa nukappiaqqat angutit takusarpaat, taava eqqarsalerluni okay, uattaaq taamaassinnaavunga, kisianni arnat niviarsiaqqat imatut taamatut takusaqarnatik. Taava taamaattumik soorlu workshopinik pilersitsinikuuvugut, workshopinik avitseqatigiinnernik arnanik ilinniartitsisulerluta. Taava taamatut ingerlaterujoorparput aamma soorlu festivalit allat peqatigalugit aamma soorlu Katuap peqatigalugu taamatut tassa pilersitsinikuuvugut neriulluta aamma arnat niviarsiaqqat teknikkikkut ilinniarusulissasut. Aamma nipilersornerup tungaatigut aamma taamaasinikuuvugut. Soorlu 2017-imiunngikkuni 18-imi oqarfigitinneqarpugut nalunngilisiuk scenemiittuutisi qassit procent, 23 procentiugunarpoq taamaallaat arnaasut, tassami 23 procentiinnaat arnaasut, taava uagut tupalluta. Taava tassami soorlu eqqarsalersooruna taamaattoq, immaqa aamma uagut bookeriaasitsinni arlaatigut allannguisariaqarpugut, taava tassa taamanili pingaartitarilernikuuarput aamma arnat, arnanik nipilersortartulinnik aamma scenemiititaqassalluta. Taava maluginikuuarput allanngueqataasimasoq. Naja Parnuu, una nunatsinni ikittuinnaat amerlanngillat taalliortut erinniortullu arnat. Taava illit akuuvutit. Qanoq aatsaat oqaasii Laurap qanoq ilalerusuppigit? Isumaqatigeruloorpara taanna soorlu qanoruna. Maligassiuisut arnat ikikkamik. Ingammik siornatigut ersarippallaanngillat, assersuutigiinnarsinnaavara aamma taanna nersorniarneqartartut nipilersornerup silarsuaani arnat ikissuarput. Taava taanna, ja, malunnartorujussuuvoq taanna, ima, taava taamaammat aamma taanna qanittukkunni Nina Kreutzmann Jørgensenip Berti Olsenillu aaqqissuussaat Arnaq Katuami peqataaffigalugu tulluusimaarnarsuarpoq. Taamatut aamma niviarsiaqqanut, arnanut soorlu maligassiuisinnaaneq taalliortutut, erinniortutut, nipilersortartutut, qullilerisutut, nipilerisutullu, arnaalluni taamatut sassartoqarsinnaasoq torragersuarpara. Uanga nammineerlunga soorlu eqqarsaatigileraangakku soorlu kikkummita uanga taakku soorlu imaattornikuugakkit. Qummut isiginikuugakkit tassami, soorunami anaanaga, aanaaga, ningiuga erinarsortartut taakkua soorlu aamma maligassiuersuarput aamma uannut. Kisianni aamma Pilu Lynge soorlu Pilu soorlu naluaraluunniit inuttaa kisianni soorlu taallai tusaallugit arnaallunilu soorlu nammineq erinniortartoq, nammineq taalliortartoq meeraallunga soorlu nuannaartorsuarsuarnikuuara soorlu. Taamaammat aamma ullumikkut aamma maaniittunga. Taamaammat neriuppunga aamma arlaatigut niviarsiaqqat siunissami aamma taanna misigiumaaraat taalliornerinnaanngitsoq kisianni aamma soorlu nipilersornerup silarsuaani sulinissami. Laura, Saamit Issittormiullu kiisalu internationalimik ingerlasalerpusi, tamanna qanoq kinguneqassava? Ukioq manna Saamit Nunaanni festivali Riitu suleqatigivarput. Tassani ulloq ilivitsut Arctic Soundsimik isaasalerlutik tiguassavaat. Taava neriuppugut tusarnaariartunut imatut misiginassasoq Riitu Riitumiilluni. Aamma isumaqaratta Arctic Soundsimik soorlu una Issittumi ataqatigiinnerput, aamma nunap inoqqaavi akornanni ataqatigiinnerput assut pingaaruteqarujussuartoq, amerlasuutigut immitsinnut tarrarsorfigisinnaasaratta. Ukiorpaaluit aallartikkattali Nunavummut, aamma Nunavimmut tassami suleqatiginiarsarisimavagut kisianni soorlu taanna suleqatigiinneq qanoq isikkoqassanersoq, tassami ammartinniasaarlugu sivisulaartumik. Taava tassa suleqatissatsinnik nassaariaratta taanna ingerlallualerpoq. Taamaannakkut aamma saamit ilisimaleriartuaaratsigit aamma soorlu kulturilerisut, nipilersortartukuusut, taava maannakkut taamatut aamma misiliivugut, neriuppunga aamma siunissami arlaatigut ammarnerussasoq aamma taanna. Aamma malunnarpoq ammarneroreerpoq nuannersumik. Aamma peqataasunut angalaneq, soorlu nipilersortartut nammineq isumagisarpaat. Qanoq tamanna pisarpa? Arctic Soundsimi open calleqarpugut, immikkut bookingudvalgeqarpugut nipilersortartunik imaluunniit nipilersornerup silarsuaani nalunngilluartunik. Taava nipilersortartut tassa nammineq qinnuteqartarput Arctic Soundserumallutik. Taava uagut aaqqissuisut bookerineq ajorpugut, tassami imaattarpugut, imaassanngilaq, okay, immaqa Laura kammageriaraanni taava Arctic Soundseriarsinnaalluni. Naa, bookingudvalg suna tamaat angertarpaat imaluunniit naameertarlugu. Taava tassa akuerigaanni, ima akuerineqarunik taava uagut qaaqqusissumik nassiussisarpugut, ila uagut non-profit festivaliugatta, aningaasat isertitat tamaavimmi soorlu nipilersortartut akissarsiassaanut, teknikerit akissarsiassaanut, biilinik attartuinermut tamakkununnga atorneqartarput. So taava aningaasaateqarneq ajorpugut. Taava nammineq angalanissamut qinnuteqaasiortarput, ikiorsinnaasarpagut, nunatsinninngaanneersut uagut qinnuteqaasiuttarpagut. Imaluunniit nipilersortartutik kikkunnit arlaannik projektimik peqataallutik. Taakkua projektlederit soorlu ila Naja eqqaavaa taanna Young Songwriters peqataaffiginikuusaat taava projektlederit namminneq isumagisarpaat. Naja P., siunissaq eqqarsaatigalugu Arctic Sounds sunik neriuuteqarfigaajuk? Ukiuni taakkunani ilaaffiginikuusani soorlu immaqa katillugu tallimariaasassuaq imaluunniit sisamariaat ilaanikuuvunga. Malunnarsuarput ineriartupallassuartut. Taanna aamma torragersuarpara taanna suiaassutsit tamarmik tikilluaqqunerat sulisuni tamani. Taanna ineriartortilluassagaat. Taavalu qanoq internationalinngoraluttuinnarnera malunnarsuarpoq. Tassunga aamma ingerlajartuinnarnissaat kissaatiginarsuarpoq. Ila nunatsinni taanna misigisimavunga massakkut pisariaqarsuartoq ingammik, malinnaavigineqarsuarnitsinni taamaasilluta aamma kulturikkut pisuussutsigut aamma taamatut internationalimik nunarsuaq tamakkerlugu takutissinnaalissagatsigu. Taanna neriuutigersuarpara. Aaqqissuisuninngaanniit sullinneqarnersi qanoq ippa? Isumaqarpunga sullissilluarsuartut. Malunnartarpoq uanga maluginiarnikuuara una soorlu ukiut tamaasa aaqqinneqarsinnaasunik allaanngilaq misissuisartut tassami. Soorlu immaqa ukioq kingulleq arlaannik naammagittaalliortoqarsimavoq, taava ukioq manna taanna aaqqinniarsarisaraat tassami. Ineriartorsinnaanissaq nipilersortut sullillugit, nipilersortut nipilersorniassammata. Teknikeriunatik, nipilerisuunatik, qullilerisuunatik, kisianni nipilersoriartorlutik takkussinnaanissaat imaattorniarlugu. Anguniarlugu taanna malunnarsuarpoq pikkoriffigersuaraat. Laura, aamma nerisassiorneq ilaatigut immaqa eqqartukumisaartalerpassuaq soorlu assersuutigalugu saamit nerisassioriaasiat aamma eqqaaneqallattaartoq maluginiarpara. Taanna qanoq ingerlava? Ja, tassa pingaartissuarparput aamma, ila soorunami nipilersortartut tikikkaangamik aamma nerisaqartussaapput. Ataatsimoorluta nerisarpugut, pingaartittarparput soorlu nunatsinneersunik aamma nerisassanik sassaalliuteqarsinnaanissaq aamma nunatsinninngaanneersunik igasunik aamma igasoqarnissaq. Taanna Ritu Ritu Takeover nalaani neriuppugut aamma arlaatigut saamit nerisassaanik sassaalliuteqarsinnaalluta, kisianni taanna suliaq suli ingerlavoq paasilaariarlugu qanoq inerneqarsanersoq. Kisianni aamma taakanigooq aamma tuttutungaatsiartaramik taava immaqa ajornerujussuanngilaq. Sisimiuni aaqqissuisarnissinni illoqarfiup periarfissarititai qanoq ippat? Soorunami ineriartornitsinni aamma soorlu taanna ineqarnissaq, nipilersortartut tamarmik ineqarnissaat kisianni aamma suli nunatta avataani imaluunniit nunatsinninngaanniit Sisimiunut tikeraartut aamma ineqarnissaat. Taanna ila hotelit ineqarfissat taakkuunnaapput. Hotelit ilaat maannakkut allisarnikuupput. Kisianni taanna qanuunerpoq, aamma soorlu naturligimik aporfiugami soorlu. Inuit 100.000 Sisimiunut tikissinnaanngillat, inissaqanngillat. Taava taanna soorunami naturliusorujussuuvoq tassami aporfiunngikkaluarluni kisianni killeqarpoq. Sisimiut, kisianni Sisimiut soorlu periarfissanik ulikkaarpoq. Aamma uagut sungiusarlaartuaannarpugut imatut eqqarsarluta. Okay, imaanngilaq siorna imaariaratta ukioq manna aamma taamaasissasugut soorlu. Nutaanik isumassarsiaqarniarsaraluta imaluunniit ukua siorna aporfigisimasut qanoq allanngortiivillugu suliarisinnaavarput. Taamaasilluta immikkoortoq siulleq naammassinialissavarput naggasiutigalugu Laura Sisimiunut qanoq qilanaartuuseerusuppit? Arctic Sounds nuannertuaannarpoq, aamma nutaanik ilikkagaqartuaannarput tusarnaartunut aamma. Sisimiut ukiut taamaasinerani nalunngilarput aamma nunat timaat nuannertuaannarpoq. Kisianni aamma tassa unnukkut taarsereeruni snescootereerutta tusarnaariarneq aamma tassa nuannersuarumaarpoq. Neriuppunga tassa aggiakaajumaartusi aamma nammineq kajumissutsimminnik ikiutaallusi aamma peqataajumaartusi. Naja Parnuun, illimmi? Ja, qilanaarsuarpunga, qilanaarsuarsuarsuarsuarpunga. Kisianni una aamma eqqaalaarusullugu soorlu torrageqaara Arctic Soundsi taamatut qanoq internationaliusernerusumik aamma nunat avannarliit peqataatitsinerujussuat aamma una uanga kissaatigisarakku soorlu ila qangalili kulturitoqqatsinniippoq nipilersorneq, aamma uani eqqaaqqalaarsinnaavara suiaassutsit tamarmik qilaatersorlutillu inngerusiortarnikuupput. Taanna aamma siaruarteqqilermassuk. Taanna aamma qujamasuutigersuarpara. Taavalu neriullunga aamma nipilersortartut nunatsinni eqqumiitsuliortut pinngorartitsisut tamarmik tapersersoqatigiinnerunissarput taavalu aamma qanoq politikerininngaanniit tapersersorneqarnerunissaq. Pissutigalugu ila nunarput avammut uagut imaattortussaavarput, ussassaarutigisussaavavut. Taavalu nunatta isigineqarnera internationalimik aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaammat aamma nuna ukua soorlu ingerlalluartut assersuutigiinnarlugu Islandikkut kulturimik suliaqartuutitik aamma tapersersorluarsuartarpaat. Taakkuummata aamma kusanartumik ajunngitsumik isiginnissilertitsisinnaasut. Naja Parnuuna kiisalu Laura Lennert Jensen, qujanarsuaq maani peqatigisinnaagatsigut. Qanoq oqarpat silassarlu saqqummiunneqareerpat suleqatima Pipaluk Saarulliit perlukuinik qajusaliorneq, tusagassiivik nutaaq Tusarfik kiisalu Kujataani Innovation South Greenlandip suliarisimasaa sammissavai. Isiginnaarluarisi.